قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн насигьатыбыз, иншааллагь, болажакъ бусурман къардашлар, бусурманлар бирев-биревге кёмек этмекни сыйлылыгъыны гьакъында. Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун, бизин Аллагь бусурманлардан этип яратгъан, къардашлар. Бусурманлардан этип яратгъан саялы, инсанлар этип бизин бу дюньягъа чыгъаргъандан къайры да, Аллагь бизге, барыбызгъа да 124 минг пайхаммар йиберген халкъгъа, кёкден 104 китап тюшюрген. Аллагьу Таала гёрсетген бизге ким нечик яшамагъа тарыкъ, кимни кимге бакъгъан якъда нечик гьакълары бар, шону да Аллагь бизге англатгъан, къардашлар. Анас ибни Малик деп айтагъан пайхаммарны асгьабасындан эсгериледи, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар. أربع من حق المسلمين عليك. Дёрт зат бардыр, бизге айта пайхаммар, гьарибизге. Сени башгъа бусурманлагъа бакъгъан якъда борчларынг дёрт бардыр деп айта. Мени борчум сизге бакъгъан якъда, сизин борчугъуз башгъа бусурманлагъа бакъгъан якъда дёрт бардыр деп айтгъан шу гьадисде. Яхшы амал эте турагъан адам бар буса, шо адамгъа кёмек этмек, биринчиси. Гюнагь эте турагъан адам бар буса, шо гюнагь эте турагъан адамгъа, шолай адамны гёрген заманда, Аллагьым дагъы, шо адамны гюнагьларындан сен геч деп айтып тилемек. وأن تغفر لمذنبهم деп айта. Уьчюнчюсю, وأن تعود مريضهم, бусурман къардашлардан бириси авруй буса, шо авруйгъан бусурман къардашынга зияратгъа бармакъ, шону аврувун гёрме бармакъ уьчюнчюсю деп айтгъан. وأن تحب تائبهم, дагъы дёртюнчюсю де, тавба эте турагъан адамны гёрдюнг буса, шо тавбачы адамны сюймек деп айтгъан. Шу дёрт де затны ичинде кёп тюрлю, кёп уллу илму чыгъарып болабыз, къардашлар. Яхшылыкъгъа кёмек этмек деген заманда, бир адам бир яхшы амал эте тура буса, яхшы амал этме айланагъан адамгъа пуршав этмей, огъар кёмеклешмеге тарыкъ, къардашлар. Ону йимик бир гюнагьын биле бусакъ бир адамны, бир айыбын биле бусакъ, ону айыбын халкъ арагъа чыгъарып, ону биябур этмей, шо адамны шо айыпдан айыр дагъы Аллагь, шо гюнагьындан геч дагъы Аллагь деп, Аллагьгъа дуа этмеге тарыкъбыз. Экинчи борчубуз бизин башгъа бусурманлагъа бакъгъан якъдагъы. Авруду буса бир бусурман къардашыбыз, бизин уьстюбюзде гьакъдыр шо бусурман къардашыбызны гёрме бармакъ. Шуну айта пайхаммарыбыз. Аврувну гёрме барагъанлар да кёп аз болгъан гьали. Авруду буса, билдикми, эшитдикми, межит агьлю, дин къардашлар авруйгъанын билген заманда гирип, Аллагь учун гёрмеге бармакъ бизин гьакъыбыз, бизин борчубуз шо бусурман къардашыбызгъа бакъгъан якъдан. Тавбачыны сюймек деп айтгъан дёртюнчюсю. Арада жагьил вакътиде сюйгенде йимик тургъан эди, олай эди, булай эди деп айтып, шолай адамланы башын сёйлемей, шо адамлар межитге гелип гёрдюк буса шо адамны, шо адамны бир яхшылыкъгъа къайтып гёрдюк буса, ола, шо адам тавба этди дагъы, Аллагь да сюе тавба этгенлени, мен де сюейим гьали шуну деп айтып, тавбачы адамны гёргенде этген шону жагьил вакътисиндеги гюнагьларын бетлемей, шону юрекден сюймеге тарыкъбыз, къардашлар. Муна шу дёрт де гьакъ Аллагь салгъан бирев-биревге бакъгъан якъдагъы бизин гьакъларыбыз, къардашлар. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. صدق الله العظيم. Сиз кёмек этигиз, кёмеклешигиз бирев-биревге, яхшы амал этеген, яхшылыкъгъа кёмекчи болугъуз деп айта бирев-биревге. والتقوى, Аллагьдан къоркъагъан ёлгъа тюшсюн учун бир адам, шо такъва ёлда да бирев-биревге кёмекчи болугъуз деп айта, къардашлар. Шо саялы, къардашлар, ислам динибиз шончакъы да асыл арив диндир. Ислам дин бизин Бусурманланы барын да къардашлар этди, къызардашлар этди. Къан къардашдан къайры да, бир тухум къардашдан къайры да, дин къардаш бола, къардашлар, ругь къардаш. Дин къардаш дин къардашгъа шу гьакъларын тюзетмеге тарыкъ, къардашлар. Дин къардаш башгъа дин къардашына кёмекчи болмагъа тарыкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من مشى في عون أخيه ومنفعته فله ثواب المجاهدين في سبيل الله». Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта, къардашлар, гьадисинде. Ким деп айта, дагъы оьзюню бир дин къардашына кёмек этемен деп айтып, шо дин къардашына бир манпаат, бир пайда этемен деп айтып айланса деп айта, шо айлангъан адамны, кёмекчини берилеген савабы деп айта, Аллагь ёлунда къазаватгъа чыкъгъан адамгъа не савап бериле буса, шо савап шогъар бериледир деп айта. Гьали бола чы, бир дин къардашы бизге гьажатлы бола, бир къуллугъун битдирмеге, машини бар адамгъа машин булан, пагьмусу бар адамгъа пагьмусу булан, маслагьатгъа болсун, гьар бир якъда бир, яда буса ожакъгъа геле хоншу, бир лопатка тарыкъ болуп, башгъа зат тарыкъ болуп, шо гиччи зат булан буса да биз дин къардашыбызгъа кёмек этмек уллу савап зат, къардашлар. Шо дин къардашыбызны ишин гьасил этмек учун, мурадын гьасил этмек учун чыгъып юрюмек Аллагь ёлуна къазаватгъа бармакъ булан тенг шону савабы, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бир дагъы гьадисинде айта, къардашларым: «إن لله تعالى خلقا خلقهم لقضاء حوائج الناس». Аллагьу Тааланы бир адамлары бар деп айта дюньягъа чыгъаргъан. Шо адамланы Аллагь яратгъандыр башгъа адамланы дагъы къуллукъларын кютмек учун, башгъа адамлагъа къуллукъ этмек учун чыгъаргъан шо бир тайпа адамлары бола дей адамланы Аллагьны деп айта. Аллагь оьзюню сыйлылыгъы булан ант эте, къардашларым, шолай адамлагъа мен жагьаннамдан азап бермесмен деп айта. فإذا كان يوم القيامة وضعت لهم منابر من نور يحدثون الله تعالى والناس في الحساب деп айта. Шо халкъны къуллукъларын гьайын этип айланагъан адамлагъа деп айта, къыямат гюн Арасат майданда нурдан этилинген бир бийик минбаралар йимик, шолай бир бийик ерлеге тахлар салынажакъ деп айта. Йымышакъ олтурагъан орунлукълар, шонда олтуруп, шо адамлар Аллагь булан хабарлай туруп, леззетде болажакъ. Адамлар, халкъ гьисап-суалда Арасат майданда талчыгъып турагъан заманда деп. Гертиден юртда къарасакъ да, къардашлар, шолайлар бар гертиден. Юртну яхшысына чабып айлана, яманына табула. Дагъы шолай бир халкъгъа къуллукъ этмек учун чыкъгъан, чыгъаргъан Аллагь шолай бир адамлар бола деп айта, халкъны яхшы-яманына табулагъан. Халкъны яманына, яхшысына табулагъан адамлардан биз болсакъ, иншааллагь, бизге де Аллагь къыямат гюн гьисап-мизан, сырат, ончакъы къыйынлы гюн, бизин Аллагьу Таала шо нур багъаналарда да олтуртуп, бийик ерлерде де, йымышакъ салкъынлыкъларда, йымышакъ тахларда да, диванларда да, женнетни леззетлерин де берип бизге, Аллагь булан да, Есибиз булан да сёйлеп, мунажат этип, шулай рагьатлыкъ бола. Бугюн дюньяда бизге бираз къыйын буса да, маслагьат тарыкъ болгъанда, юртну масъаласы тарыкъ болгъан заманда тюбюне гирип, бойнубузну салып, жамаатгъа ишлесек, къыямат гюн шулай яхшылыкълар бола, къардашлар, бизге. Шо саялы гьар адам къаст этмеге тарыкъ, юртну яхшы-яманыны къап орталыгъында болуп, 15 йыл битген, гьакъыл-балыкъ болгъан гьар бирибиз шунда олтургъан, я магъа неге тарыкъ деп инбашларын къысып, ягъагъа багъып таймай, юртгъа яхшылыкъ болсун деп айтып жамаатгъа. Юртдан яманлыкъ тайсын деп айтып, халкъны къуллукълары, яшаву, дини алгъа барсын деп айтып, къардашлар, барыбыз да чалышмагъа тарыкъбыз. Шолай чалышсакъ барыбыз да, иншааллагь, Аллагьны рагьмусу эркин, барыбызгъа да шо нурдан этилинген минбараланы уьстюнде олтурмагъа онгай болажакъ къыямат гюн, къардашлар. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бир дагъы гьадисинде айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من قضى لأخيه المسلم حاجة كنت واقفا عند ميزانه، فإن رجح وإلا شفعت له», – деп айта. رواه أبو نعيم. Бу гьадисни маънасы, къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта: ким бир бусурман адамгъа, бир бусурман адамны къуллугъун битдирмеге деп айтып айланса деп айта, къыямат гюн болгъан заманда Арасат майданда мизан терезелени ягъында мен эретуруп болажакъман дей Пайхаммар айта. Мизан терезелерде мен эретуруп туруп деп айта, шо мени умметимдеги къуллукъларын битдиреген бусурман адамны амалларын оьлчейген заман къырыйында токътап мен, Шо адамны яхшы амалы авур гелсе, оьзю оьтежек деп айта женнетге багъып. Шо адамны, балики, яхшы амалларына яман амалы авур гелип къалса деп айта, шо халкъны къуллукълары саялы айланагъан умметимдеги бусурмангъа мен шафаат этип, дей Пайхаммар айта, шону женнетге гийирежекмен деп айта. Уллу сююнч тюгюлмю шу? Гюнагьлары кёп гелип, кимге барып бир яхшы амал алайым экен деп айтып, талчыгъып айланагъанда Арасат майданына. Шо гюнагьыбыз кёп гелген саялы, англайбыз, бизге шо жагьаннамгъа гирип, жагьаннамны азабын къаркъарасы, бизге жагьаннамны оту тиймеге тарыкъ. Шулай къыйналып турагъан заманда мизан терезени къырыйына токътап, гьабибибиз, досубуз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам да болуп, о да токътап йиберип, бизин гюнагьыбыз кёп гелгенде, Аллагьгъа тилеп, бизге шафаат этип, шо жагьаннамдан къутгъармакълыкъ, къардашлар, шо уллу даража тюгюлмю, уллу насип тюгюлмю, уллу талайлыкъ тюгюлмю, къардашлар? Шо саялы, аявлу дин къардашларым, юртну башын тутгъанлар болуп, юртну уллулары, жагьиллери болуп, адамлар бир къадирибизни де билмей, бу жамаатгъа къуллукъ этме ярайгъан халкъ тюгюл деп айтып, шулай гьакъылгъа къуллукъ этмей, Аллагь учун, къыямат гюнню къыйынлыкъларындан къутгъарылмакъ учун, Аллагь лиллагь учун къуллукъ этип жамаатгъа, къадирин билгени билер, билмесе, къыямат гюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге кёмек этер, шафаат этер. Аллагь бизге кёмек этер къыямат гюн, нурдан этген багъаналаны уьстюне бизин де олтуртар Аллагь деп, шолай къастлар булан, шолай негетлер булан айланмагъа тарыкъ, къардашлар. Халкъгъа къуллукъ этеген адам. Халкъдан зат умут этип этмеге тюшмей къуллукъну. Бир уллу адам бар эди, бир Жамматдин агъа деп, Жюнгютейде охугъан, билей, моллалыкъ юрютюп тургъан адам, 20-30 йыллагъа ювукъ, Аллагь рагьмат этгир. Бу айта эди, о алдагъы заманда бир ачлыкъ бар заманда деп айта, бир гиши болгъан дей. Бир уллу кёлню ягъасында балакъларын да чюйюрюп, оьрге багъып, халкъгъа ашама зат аз заманда аш гесеклерин туврап-туврап сувгъа ташлай болгъан деп айта. Огъар сорагъан бир адам: «Нетесен сен?» — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Балыкъланы ашатаман», — деп айтгъан. «Сувдагъы балыкъланы ашатаман», — деп айтгъан. О заман о гиши айтгъан кюлеп: «Кёп къадирингни билип къояр о балыкълар сени», — деп айтгъан. Бу гиши айтгъан: «Балыкъ билмесе де, Халикъ билер», — деп айтгъан. Халикъ кимдир? Яратгъан Есибиз. Балыкълар саялы тюгюл, бу жан-жанываргъа рагьмат этген саялы да Есим Аллагь билежек ону. Шо гиши бир де зат умут этмей этеди шо. Шону йимик адамлардан да бир де зат умут этмей, бир Аллагь учун этмеге тарыкъ этеген зат. Биз Аллагь учун этген заманда о балыкълагъа, жан-жаныварлагъа, гьайванлагъа кёмек этгенде Аллагь къадирибизни билип, ахыратда бизге уллу даражалар бере буса, бу инсан инсангъа бакъгъан якъдагъы гьакъланы тюзетмек учун Аллагьны къулларына къуллукъ этмеклик, олагъа кёмек этмеклик, къардашлар, ону къадирин Аллагь билежек. Бир дагъы гьадисинде айта, Анас ибн Маликден гелген гьадис, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам: «Ман маша фи гьажати ахигьил муслим катабаллагьу лагьу би кулли хутватин 70 гьасана». Ким бир дин къардашыны бир къуллугъун битдиремен деп айтып юрюсе деп айта, шо юрюйген заманда гьар басгъан абатына Аллагь 70 савап язадыр. «Ва каффара ангьу 70 саййиа», 70 гюнагьындан гечедир, каффарат этедир. «Фа ин къудият гьажатугьу ала ядайгьи», шо айланышыны себеби булан шо дин къардашыны бир къуллугъу битип къалса, «хаража мин зунубигьи каявмин валадатгьу уммугьу», шо айлангъан адамны анадан тувгъандай Аллагь гюнагьларындан тазалайды. «Фа ин мата фи хилали залик», шо дин къардашыны къуллугъун битдиремен деп айтып, шо айланагъан ёл бойда оьлюп къалса шо адам, «дахалал жанната би гъайри гьисаб», шо адам гьисапсыз, суалсыз женнетге гирежек деп айтгъан, къардашлар. Шолай уллу сыйлы зат, бусурман къардашына кёмек этемен деп айланмакъ, шону къуллугъун битдиремен деп айтып айланмакъ, шолай сыйлы зат бизин динибизде, къардашлар. Абу Гьурайра деп айтагъан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабасындан геле, имам Муслим, имам Абу Давуд, имам Тирмизи, имам Ибн Мажа, гьадис китапларыны дёрт де уллу имамы гелтире бу гьадисни. Абу Гьурайрадан геле, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам айта туруп эшитдим деп айта: «Ман наффаса ан муслимин курбатан мин курабид дунья, наффасаллагьу ангьу курбатан мин кураби явмил къияма». Ким бусурман къардашыны дюньядагъы бир къайгъысын, бир къыйынлыгъын гётерсе деп айта, Аллагьу Таала шо адамны, шо бусурман къардашына кёмек этген адамны къыямат гюн болгъан заманда къыямат гюнню къыйынлыкъларын, къайгъыларын шо адамдан гётерир деп айта. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Ким бир къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан бусурман къардашыны къыйынлыгъына енгиллик этсе, Аллагьу Таала шо адамгъа дюньяда да, ахыратда да енгиллик этер деп айтгъан, къардашлар. ومن ستر على مسلم في الدنيا ستر الله عليه في الدنيا والآخرة. Ким бусурман къардашыны бир айыбын гёрген заманда, шо бусурман къардашыны айыбын халкъ арагъа яймай, шону яшырса деп айта гьадисде, Аллагь дюньяда да, ахыратда да шо адамны айыпларын яшырар деп айтгъан, къардашлар. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Аллагьу Таала оьзюню къулуна кёмекчидир, шо къул башгъа дин къардашгъа кёмек этген чакъы деп айта. Не арив тарбиялагъан гьадисдир, къардашлар, гёресиз муну. Адамны айыбын гёрсе, халкъ арагъа чыгъарма ярамай. Шону биз чыгъарсакъ, бизин де Аллагь айыбыбызны чыгъаражакъ халкъ арагъа. Биябур этежек бизин де Аллагь. Биз айыпсыз тюгюлбюз чю. О дин къардашыбыз айыплы болуп, мен малайик тюгюлмен чи деп ойлашма тарыкъбыз, къардашлар. Шону айыбын гёрген заманда шону айыбын яшырмагъа тарыкъ. Шону яшырсакъ, Аллагь къыямат гюн бизин халкъ арада этген гюнагьларыбызны ачыкъ этип, биябур этмей, бизин айыбыбызны да яшыражакъ, къардашлар. Ону йимик къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан адамлар бардыр нечакъы да. Борчгъа гирип, борчун тёлеп туруп болмайгъанлар бола. Ва башгъа ожагъын сакълап болмай, талчыгъып турагъанлар бола. Къатын алып болмай, къыйналып турагъан жагьиллер бола. Она шолай къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа къол булан кёмек этип боламысан? Садагъа этип яшыртгъын, садагъа этип кёмек эт. Сёз булан кёмек этип боламысан? Сёз булан кёмек эт. Сагъа борчлу адам бармы? Шо борчлу адамны хырдайындан туруп, тагъылып къалмай, шо борчун артгъа багъып, рассрочка этип кёмек эт. Шолай къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа кёмек этсек, биз бу дюньяда къыйынлыкъ, къыямат гюн Аллагь да бизге кёмек этежек, къардашлар. عن عمر رضي الله عنه مرفوعا, Умар асгьабадан геле Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси: أفضل الأعمال إدخال السرور على المؤمن، كسوت عورته أو أشبعت جوعته أو قضيت حاجته. رواه الطبراني. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта Умар асгьаба радияллагьу ангьу. Амалланы лап да сыйлысы, борч амал, борч ораза, намаз, жума, закат, гьаждан сонг, борч амаллардан сонг амалланы лап да сыйлысы деп айтгъан, башгъа бусурманланы юреклерин сююндюрмек деп айтгъан. Кёмек этип, рагьму этип, авруса гёрме барып, къыйынлыкъгъа тюшсе кёмек этип, тазияты болса, мусибат гелгенде тазиятгъа барып дегенлей, шолай гьалал ёлда бусурман къардашыны юрегин сююндюрмекден сыйлы амал ёкъдур борч амаллардан сонг деп айтгъан Пайхаммарыбыз. О, нечик, Пайхаммар оьзю эсгере, «كسوت عورته» деп айта, юрегин сююндюр деп айта, уьстюне гийме опурагъы ёкъ буса, опуракъ алып берип дей. «وأشبعت جوعته», юрегин сююндюр о бусурман къардашынгны, ач экенин биле бусанг, аш берип деп айта. Масал учун, билебиз, бир къурдашыбыз, къардашыбыз, ожагъында ашама заты ёкъ, яшлары кёп, иши ёкъ. Шо гелип бизге тилегинчеге, шону гьалын билип, бир къонакълай барагъан болуп, алып арив савгъатлар да, ашама продуктлар да алып биз бола бусакъ, барып шону юрегин сююндюрсек, она сыйлы амал, къардашлар. Шу саялы айта, ачлыгъын тойдуруп сююндюр деп айта. «أو قضيت حاجته», яда буса, бир къуллугъу бар экенин биле бусанг, сен кютюп бола бусанг шону къуллугъун, гелип сагъа тилегинче токътамай, шо къуллугъун кютмеге айлан шону деп айта. Муна шу затлар булан бусурман къардашынгны юрегин сююндюрсенг деп айта, шо амалланы лап да сыйлысыдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Шо саялы, къардашлар, ислам динибиз булан яшасакъ, юрюсек, лап арив ёл шу ёлдур, къардашлар. Мен бек ажайып этемен шу яшавда, мен ажайып этеген затланы лап да уллусу, къардашлар, шулай арив ислам дин ёлубуз бар бизин. Шу ислам динни ёлун къоюп, биз ойлашабыз, адамлар не эте экен? Булай этсем, адамлар не ойлаша экен? Оьзюбюз ойлашып, бир башгъа ёллагъа тюшюп айланабыз, къардашлар. Бар чы, ислам дин ёлундан юрюсек, дюнья бизге насип, ахыратыбызгъа талайлы. Она шо ёл бар чы, къардашлар. Шо саялыгъа болгъан чакъы дин къардашлар бирев-биревге кёмекчи болайыкъ, къардашларым. Къардашларым, нече бу насигьатны да къыйышдырып айтайым деп сюе этемен, башгъа магъа гелип, оьзлер тилеме де тилемеген, тек бир дин къардашыбыз бар бизин къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан. О да, аявлу дин къардашларым, Аданакъда яшайгъан адам. Жагьиллер интернетлерде гёредир шону къыйынын, интернетлерде кёп видеороликлер этип салгъан шону. Шонда бир яш бар, Хизри деп айтагъан, Бамматов Хизри деп айтагъан, гетген йыл Сентябрь ай эди деп эсиме геле шо. Гуйнасда мадрасада бешинчи курсда охуйгъан яш авариягъа тюшюп, шо яш бек зайып болду. Бу сагьатда да муна бир йылгъа ювукъ бола, команы ичинде шо яш. Шо видеоролигине къарадым, шону аналары шолар сёйлейген, бар затыбызны да сатгъанбыз, кёп багьалы дарманлар этмесек болмай, етишмей турабыз, операциягъа алып бармагъа да тарыкъбыз деп айтып, шоланы къыйынын эшитген заманда, ола Халимдеги авул жамаатдан да шо мутаалим яш, алим болуп турагъан яш, бешинчи курсда охуйгъан яш, Аллагь учун етишген уланын мадрасагъа салгъан эди. Нечик де Аллагьдан гьукму болуп, шолай болгъандыр шону языву, авария болуп, шо яш бек языкъ, ата-анасы да бай адамлар да тюгюл, шо яш да бек языкъ, бу сагьатда да комада. Балики, биз де булан кёмек этсек, шо операция этилинип, шо яшны аврувларына да Аллагь себеп этип, балики, шо яш къолай болур, иншаллагь, алим болур, халкъгъа пайда берир. Шо яшны къыйынын эшитген заманда ягъа да токътамагъын арив гёрмедим, къардашлар, мен. Бир де танымайгъан, билмейгенлеге де кёмек эте бизин жамаатыбыз гелген заманда, къардашлар. Шу яшгъа шу къыйынлыкъны эшитген сонг, шу мутаалим яш, Аллагь ёлундагъы яш, къазаватны ёлундагъы яш йимик яш, шу яшгъа шу къыйынлыкъ гелип, шу шулай языкъ экенлигин билген сонг, къардашлар, ягъа да токътамай гьар адам, менден башлап, гьарибиз болагъан кёмекни этсек, садагъаны азы-кёбю болмай. Шулай барда-юртларда имамлар райондагъы сёйлешгенбиз, бу жума сёйлейик, айтайыкъ шону деп айтып. Бизден, бизин юртдан да шолагъа бир аз зат баргъанын арив гёремен, къардашлар. Неге, неге тюгюл эсе, бизин де бар авлетлерибиз. Биз де машинлени уьстюндебиз. Шулай бир уллу гелмеге тийишли болуп турагъан бизин гюнагьларыбыз себепли бир балагьлар бар буса, агьлюбюзге, авлетлерибизге, оьзюбюзге гелеген, шу бугюн этген садагъа себепли, иншааллагь, шо къыйынлыкълардан бизге къутгъарылмакълыкъ бар, къардашлар. Эшитдик чи биз, айтылгъан эди Сулайман пайхаммарны заманында, Нурутдин гьажи хабарлагъан эди бугъай садагъаны гьакъында насигьатда. Шо бир къуш гелген чи Сулайман пайхаммаргъа, арбагюн Сулайман пайхаммар бары да халкъны жыйып, оьзю гьукму этеген гюн болгъан, инсан, жин, жан-жанывар, барын да тилин, языгъын биле болгъан Сулайман пайхаммар. Гелген бир къуш Сулайман пайхаммаргъа, къант этген: «Гьей Сулайман, — деп айтгъан, — мен паланча адамны бавуну терегинде бир уя этгенмен, шо уягъа юмурткъаларым да бар, юмурткъаланы уьстюне олтурма айланаман, шо бавну еси гелип, минип терекге, уямны да буза, юмурткъаларымны да увата. Я сиз сюегендей артыгъызда наслу къалгъайын, мен де сюедим мени артымда наслу къалгъанын, шо бавну есине айт гьали, шу зулмуну магъа этмесин», — деп тиледи деп айта Сулайман пайхаммаргъа. О заман Сулайман пайхаммар чакъырып о гишини айтгъан: «Шу къуш сени бавунгдагъы терекде уя эте, шогъар сен тийме. Шуну къой», — деп айтып Сулайман пайхаммар буюргъан. Бираз заман гетип, къайтарып шо къуш гелип къант этген. Сулайман пайхаммар бавну есин чакъырып айтгъан: «Сен бу гезикде мен айтгъанны этмей, шуну уясын бузсанг, юмурткъасын сындырсанг, мен сени яман такъсырлажакъман», — деп айтгъан Сулайман пайхаммар. Сонг чакъырып йиберип эки жинни, Сулайман пайхаммар айтгъан эки де жинге: «Дагъы гезикге шу гишини уьстюнде турасыз тергеп, — деп айтгъан. — Шу мен айтагъанны этмей, шу къушгъа зулму этме айланса, — деп айтгъан, — шу гишини эки майырып алып, бир ягъын гюнтувушгъа, бир ягъын гюнбатышгъа ташларсыз, ер юзюндеги бары да халкъгъа уьлгю болсун зулмугъа болагъан жазагъа», — деп айтгъан. Сонг бир хыйлы заман гетгенде къайтарып о къуш гелип йылай Сулайман пайхаммаргъа: «Гьей Сулайман, къайтарып шо гиши гелип магъа шо зулмуну этип къойду», — деп айтгъан. Сулайман пайхаммар ачувланып, о эки де оьзю иш тапшургъан жинлени излемеге йибере, башгъа жинлени. Къараса, эки де жин байланып, бугъавланып, эки де жин, бириси гюнбатышдан, бириси гюнтувушдан тавуп, башгъа жинлер муну алып гелип Сулайманны алдында эретура алайгьиссалам. Сулайман пайхаммар айта: «Неге сиз мен айтгъан буйрукъну юрютмедигиз?» — деп айта. О заман бу эки де жин айта: «Шо гиши, — деп айта, — бавундагъы гиши, шо баву булангъы гиши, тереклер булангъы. Эртен, шо гюн эртен бир тиламчы гелип, огъар тилеген заманда, шо садагъачыгъа садагъа этген эди, — деп айта. — Шо къыйынлыкъгъа тюшген бусурман адам, Аллагьым, шу гишини гьар бир инсан-жинден гелеген заралдан къутгъар деп айтып дуа этген эди, — деп айта. — Аллагь да шу гишиге эки малайик йиберген эди, шу садагъа саялы шуну сакъламагъа. Биз шо затны этме айланагъан, шону тутма айланагъан заманда, шу эки де малайик экиси де бизин тутуп, бирибизни бир якъгъа, бирибизни бир якъгъа, машрикъ-магърибге ташлады», — деп айта. Шолай, къардашлар, къара, шо гиши оьзю нечакъы шо къушгъа зулму эте буса да, гьатта садагъа зулмучугъа гелеген къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан шо мутааллимге, шо алим болмагъа аз къалып турагъан шо улангъа бугюн биз садагъа этсек, къардашлар, валлагьи, бизин аврувубуз болсун, оьзюбюз, агьлю-авлетлерибиз болсун, гелеген балагь болсун, шолай бир затны алдына шо биз этген садагъа токътажакъ, къардашлар, шогъар шеклик ёкъ. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, шо пластмасс ящик, гьар заман биз къоллайбыз, бюллетенлер ташлайгъан ящик бар тюпде. Шо ящикге, иншааллагь, ташлайыкъ гьар адам болгъан садагъаны, шо Хизри деп айтагъан улангъа, иншааллагь, биз де кёмекчи болайыкъ, къардашлар. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь, сизге де, бизге де. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай уллу авариялардан, авлетлерибизни къайгъылары, къыйынлыкълары болуп, шолай къыйынлыкъланы гёрмеге Аллагь сакъласын бизге. Аллагьу Таала саламат сакъласын барыбызны да, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.